nase umuyiga oyomo bwa matanga ase kinyoro kya mabariri imeye wodi ya bomwagamo ebunge ya North Mugirange county ya Nyamira umuyiga bwa komweni ya Nyagusira Bernard Nyaribo Mesa umuyiga uyoiga ni guikiranwa na banasiasa korwase ebunge eyo egati yabo Moskedan Kanbundi nabo igo Isaac Atebe abo baromerete erianza ekirogo kyobochumwe ebunge eyiga nonye nigo ebaira ebiro ebyo nagukwanira ubutumeki bw'ekibeza kyamagenderero ase ebunge eyiga twabeire emyaka 3 kuru 2022 2023 2024 kiro mwaka bunduki tokonyora milioni 300 ochose constituency echinde chikogenda chibasari echinde kyaswa chistima echinde kyaswa korosia chisukuru report nere yasogete muisondi constituency yetu nero yama chitukoba eyo muiso ose Kenya chipara epare kwe uchibesa ebwente korosigwa yabe ko moromwa yabe kwe koro ekoneri omorom chibesa chasoka chaso imefuku unabona iga 46 million chio sogete chigotebanga chiarabia chipara uchisukuru chenara kubatebya abantu bamintu ebintu byino linda weta ekura yaino kurase ensemo yububagi bw'ekipasari ekyo kikubasira borokiwa asa masomo ebatebire obwasyo kutiburi aroro ase omuroberio oyo engana ekoremaria abange ngamatangaria omohoi ngaiwa shocking news omugambio gotenote abanga chipasari chiche moche mwirike ngarakinie garama nero ororo ya siringi 250 kono nkebori nga omuntu akochiri busatu na ndago 750 ndika omuntu yago takwende kondo kaisa ni siringi 250 na nchenga tena muna bunduki asaba muagama na tebe nera kara njoko konya abantu basobe wodi asaba nera bakonye konkonyara bakwemira na bonko mokonya efie ye ya 250 omugambi nago tebe tinge ekwende yonsi pia listi yange mpaka nere egaraba echirwe chisato kanchire ko bayibere tigaba ibere kiagara bono nturakore kianero robisi nero bwate chinguru korase ensemo ya magenderero yechipara ekyo kigenderete koroisiwa nechinde kuruburwa ndigo Robert Tai oyore oyomobo asibaria bakubwati asobwange homoroberio oyo mogima bwechipara abayenekiria bamenyi be wodi eyo ya mumwagamo chipara ekyo kirachie koroisiwa ya nyamayiga twasoka ntana nigeri already twakolire koyigora ya Gatandi paka ntana grading yao korwa beko moro next tumanya gwanse ye gotrimboka magari ari ga so Japan ndende gochi kyoge muino ne yenera ari suguta trimboke kegogi oende nyamonuri ndende gochi kanani then ndwa propositi amo twabatrante no mugambi oyo nanto kamente yende koigurwa etono trimboke mpaka bombo mate ya suguta echichiko baigo umagamo geti na ndenda gotanya liboneta chingaki echecho nigo abarayi abaiga barya kubamocha abarayi barya korwagusi bamuganetie oyo kabeire omonachebina omonene aiga imeyensi ya Kenya David Maraga gocha koboria oburayi bwense nagoteba enganeyo nokubagana omugusi abantu baminto abana baito bwata chikura tochibeke chonsi pie kabwetemo torro ikiye ko bosa bono dero boigo kako gendoro nero nyora na bwate ase agoikaranse mesa. Kwa hivyo tunataka kulaani wale watu ambao wanataka kuconfuse wakisi, tunasema wacha hiyo maneno. Iko ripoti ya Getembe kurwaiga ya babachini ekyoke kutoka imeya wodi ya Mumwagamo ebunge ya North Mugirange county ya Nyamira Jefat Gani Yesemba.